Jora lelaikha bebak mukumu. Buisu. Samung pailaiya holaiyani bisingo phano sago muchungma tongkha khe hodani bagwi samung tangwi mano, abono phunugwi rikha hasteni belaino rwchap kwrwng mung gwnang bukhuk Parmita Reang. Buisu terno rwgwi kami beser basaro Buisu ter jora nwngjaknai kaham twini sep sogwi rinani bagwi luajimung naharkha bukhuk Parmita Reang. Aboni bagwino Santir Bazar bwkhakstwi bai khopjak Bogopha blockni Debipur ADC village Ujala Kangparao nukhung thwgwino Parmita Reang sak baithangni poromtwi khiklaima rang bai malkhung bai khe nwngjaknai twini sep khlai rikha. Aboni logi logi kwtwi, chocolate tei sabanrokbo bagwi rikha. Saimankha, o amchairogo tongnai Tiprasarok sal kolok romwino twisa nalarokni twi hamyarokno se nwngwi ma tonglaijao. Haphangni phaisingtwibo mungsa twi kaham nwngnani bagwi luajimung naharjakya, haini bai teibo jwngjalo kwlaisio. Kamio twini simi jwngjalya, lamabo haino hamya wngjak, phiyaba haphang mungsa lama swnamnani bagwibo bwskango akogwi phaiya. Kamini lukurok haphangni dalbidal sepsa bai hakchalo khe tonijakkha, haini bai haphangni sakao jolimabo nukjagwi tongo, tabuk twrwk twrwk lukurokni khuktwibo saimanwi tongo. Omo hai jwngjalni koktwma manwi sakni je chuksak, je mansak, sakni kolomtwi khiklaima rang bai chubachuni yak phologwi rikha bukhuk Parmita Reang. Bukhuk Parmita Reangni omo hai bolaijaknai samung kotorno nugwi belaino tongthoklaijak kamini lukurok. Actually, tamsani ang all jaga o age rok laisoka, but age o amswk lama hamya hingke, hingke lama to definitely repairing nango. Hingke all jaga o thangnai 10 to 15 years o omo repair khaijakya lama. Hingke tabuk sorkar tangwi khlaiya, amo to ang saimanya. Hai phano oro jagani wngwi kebo khoroksa swk, je party rogo involve tongnai rok jodi sankha hingke definitely sorkar bo rwnai. Hingke ang oroni gana gini o je party o involve khainai rokno bo ang koinai, nwng kisa o lamani bagwi, borokni jwngjalno kati rwna bagwi chwng specially development ni bagwi hinkhe chwng lama nango, education nango, tei twi nungjaknai nango, tei electricity nango. Hinkhe oro kamio phai nuk phaikha, oro school bo kwrwi, tei lama bo kaham kwrwi. Hinkhe ang definitely ang chini o kami o je omoni politically je barja rwjaknai no ang koinai, nwng kisa borokni je life o je problem wng tongmani, nwng kisa phai solution khlai rwna bagwi. Belai belai। आज तो पानी, drinking water थोड़ा सा कंट्रीब्यूट करने के लिए आई हूँ और मुझे लगता है कि water scarcity is the most serious problem in a society। तो यहाँ पे जो जितने लोग भी हैं, वो उन लोगों को पानी का बहुत दिक्कत हो रही है आजकल specially, and every year बहुत सालों से ये लोग सेम सिचुएशन को वो लोग हैंडल कर रहे हैं। एंड सरकार को अगर वो लोग अपील करते हैं, कुछ मांगते हैं, तो कोई भी आके उन लोग की हेल्प के लिए कोई भी नहीं आते हैं। तो मैं आज as a daughter of this Tripura थोड़ा सा अपनी गानों के ज़रिए से मैंने बहुत कुछ अपने लोगों से प्यार मिला है, लोगों का बहुत प्यार मिला है और आज मैं कुछ उन लोगों के लिए थोड़ा सा जितना हो सके मैं अपने मन से कुछ कर रही हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा भी लग रहा है। एंड यहाँ पे जितने भी लोग हैं, आज उन लोगों का यहाँ पे एक फंक्शन है घर पे, लेकिन पानी के प्रॉब्लम के लिए वो लोग वो फंक्शन अच्छी तरह से नहीं कर पा रहे। और मैं आज यहाँ पे आके मैंने देखा कि वो लोग यहाँ पे खड़े थे, यहाँ पे सिंटेक्स लेके खड़े थे, तो ऑलरेडी वो लोग लाइक रेडी है कि उन लोगों को पानी चाहिए, बहुत ज़रूरत है उन लोगों के लिए पानी। तो मैं आज यहाँ पे आके जितने भी सारे लोग इकट्ठा हुए हैं, तो उन लोगों को देख के बहुत मन को दुख भी मिलता है और उन लोगों का जो आँखों में जो प्यार है, जो हेल्प जो वो लोग मांग रहे हैं, वो सब देख के मुझे, हम सबको पता है कि पानी का प्रॉब्लम होने से कितना लाइफ में दिक्कत होते हैं और उन लोग का ये जो प्रॉब्लम है, वो लोग सोल्यूशन मांग रहे हैं। तो मैं गवर्नमेंट को यही बोलूँगी कि इसका परमानेंट सोल्यूशन करने के लिए। Thank you. Thank you. Chwng nugo, water scarcity is the most problem in our society. Hingke ang to kwbangma jagao beraio, hingke ar jagao chini borok rok, specially chini borok rok no, bukung bara rok no specially omo face khaio problem no. Hingke kwbangma jagao borok hathai kuchuk kuchugo tongo, hingke borok twi maya wngo, twi kaham nungjaknai maya wngo. Hingke ang je khoroksa o Tiprasani khoroksa bwsajwk wngwi ang je chuksak ani Tiprasarokni bagwi kisa oro jagao chubachu khlaina ma phaikha. Hinkhe ang naio je ang chubachu khlaima hai kheno norokbo je mansak norokni bwkha bai chubadi, hinkhe chini dophani bagwi hamkrai khlailai. le. Hambai. Ang oro jaga o twi nungjaknai rok phaikha. Hinkhe kisa misa chajaknai rok chocolate rok kisa rwkha chwrai rokni bagwi. Hinkhe kisa misa sapan rok rwkha. Amswk. Hambai. Actually, baksa baksa borok to saimaya phano wngwi mano. Hinkhe ang to kwbangma jagao shooting ni bagwi ma thango, ba kwbangma rwchapmung ni bagwi ma thango. Hinkhe kwbangma jagao nugo kwbangma problems. Hinkhe je problems no ang mokol baithang bai nugo, abono no chwng feel khlai mano. Hinkhe chwng TV rogo nugo, sajago, amo bai, amo bwkha bai feel wngya. Hinkhe je jagao nwng jagao field o phai sok phaikha khe nwng sai mano bwswk kosto o khe tong. Hinkhe ang nwng nini question no sana muchungo, kwbangma borok rang puisa tong phano baksa baksa borok bwkha bai feel khlai maya. Hinkhe chwng jotono sai mano twi kwrwi hinkhe chini bagwi bwswk jwngjal. Hinkhe tabuk ang khlai twi no ang norokno bo koinai, waisa wuisu chwng chini dophani bagwi, chini dophani hamkraini bagwi kisa misa je chuksa khlai mankha hinkhe nini bagwi kisa tiyang mano, but borokni bagwi onek kotor help wngwi mano. Hinkhe ang jotono no koinai, waisa wuisu chwng chini dophani bagwi chwng help khlai lainai, tei chini dophani hamkraini bagwi chwng teibo kuchugo twlangnai. Belai belai ham. Ang borok bai kok salaikha and ang tini salsa, salnwi, saltham se ang ani personally ang twi rwi mano, but borok khe naiyo permanent solution wngthok, hinkhe borokni bukhuk tei chwng khwnai nailainai borok bwswk birmano tong. Hinkhe chwngle twi nango. Chwngle bo nang twi ri phaima bo aswk bai chwng kaya, hinkhe chwng tei twi nango, chwng bo bai le kaya nang dui gari tin gari ri phano chwng kaya, chwng supply se nango. Basi bai le chwng kaya, chwngni bo aphi ste tongo, ma tongo, chwng o twisa tola ro thangye, 2 kilometer o hakchama ro thangye chwng bekhe khauye nungmani bo aphi nang khe. Chwng basa bai le twi le kaya, chwng le supply se nango, ting nai se chwng nango. Bo gari bai nang ri phaima bai le chwng kaya. Ting nai se chwng supply bai, supply nango, hinkhe lama bo chini lama hamya, lama bo chwng sangyo. Lama bo kaham khe ridi hiye chwng lama bo sangyo. Rugi rok bo chwng mosto osubida tongo. Thangmaya gari gura mosto kharap ni chwng thangmaya bo lama hamjak bagwi. Noni para ni mung sa. Hinkhe chini para ni mung khe Sakalogom. Sakalogom.